Dun rongji pulo tangte ilitum abang klem kelo hala abangke. Monsam abang ri thurong pon ilitum abang. Ante monsam jongsi do nangji pulo tangte kosonlo monsam do-i ke. Monsam do nangji pulo tangte kether kehap avedet nangpo. Non neli pini rat aphan pachini ingtung, nelitum alis kacheselam do. Neli pachini ingtung. Jasemet pet CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a BJP atum batai ko-anlo. Rat aphan kether kehap mei kepidun batai ko-an ma neli thanpon ingtung. 2022 aningkan BJP klembangphu atum ha Dongkamukam Phankri arong along alanglitum BJP klembangphu atum APHLC asai hem along chair peheno lap henglap. Lake mesenlo ma? Lapen adunthu abangke Rongkuru along APHLC office along abang, dak abangke nelitum office kaparjap-ipo anujok along si kechak abor do lapen ta anijok pen amat ha asi kechak abor pen ma havar phit. Lapen adunthu abangke Chongkan along APHLC asai hem abangke me kaichok. Langsudu along me kaichok. Komatlo klem ke lake CEM amethang ahomosti arlo Bithung arlo laheihui non neli Phankri arong Kuthepi, Langsudu, Chongkan, Rongkuru lahai ke lake Bithung arlo saisilo. Lapen CEM akehai alangli methang thurphlut pen phone pen kether lake akehai Sipson Hanse, akehai Samson Teron lapen akehai Samsing Hanse. Lake neli le kaningje chot kali. Laso a phone recording ke pini jok ta arjulong thailo. Lapen ako dothulang, 2024 aningkan, pining an, chuning aningkan, PGR, VGR aputhak armu kachecheng ahut CEM methang thurphlut pen, hor araki pen, rat angbong, rat achatai, rat angno kether kehap ma aphanlo, labangke akehai Litsong Rongphar lapen akehai Samuel Terang aphan, lata rat theklong hur neli le kaningje alam kali, APHLC le kaningje alam kali. Lapen anpar KSA Inglongpho asai hem athengno Barnabas Killing akehai aphan ajo apor, jirlo apor thurphlut CEM amethang damphlut pen kether kehap dam. Lata neli le kaningje kali, lata rat theklong hur lata CEM amethang thurphlut si lata eklem. Lapen dothulang kidnapping, Gobinda Rongpi ha Bithung arlo alangli aphan ta nepchek si kether kehap pensi J.I. Kathar akehai si 20,000 tangka pisi amo vangve alam kapaningje pu lapuson ta alanglitum kether kehap pensi video selam bor-idet kidnapping pen. Lapen dothulang Kursing Timung aphan ta pakidnap toi. Lapen dothulang Vomu Atar along, Karbi Rongsopi along, Ingchinlangso along, Bihenru along, Rongkuru along, Hanthor arong along, APHLC atum ingsamjin pen mei kebi along kipidun komatlo klem ke, lata CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a BJP atumlo. Lapen dothulang CEM bungalow arlo, CEM bungalow arlo kechok ketheng alam ta itum chini. Lake open secret. Keklem ke ha arlo mene sita jok chini. Ante non adunthu non kejutsi abangke kopilo klemthu abangke ha bang ahem arlo ludam choksi kether kehap kechok ketheng dam. Anparta Sangpi Rosmalin Ronghangpi aphan anta latum abang papotekangdetlo, lapen hala asomar aphan anta papheretekangdetlo. Ante lapu-an klemthai aphi APHLC atum ke chechak rong nangpo ma? Doklip nangpo ma? Non neli pini karju kangtung abangke BJP aphan det kali, neli karju kangtung ke pini Karbi Anglong arat, Karbi ahamphang along kethe keding kethek kere song kachari jalin atum aphan an neli karju kangtung ke, ilitum kopuson a-Karbi Anglong lo kekim kangtung ke, koson ahamphang lo kekim kangtung ke. Jakong do aling chedong thorthor det nang ma? Jakong kedo aling chedong rere det nang ma? Son pulo tangte mo arnisi jakong along neli tahai. Mo arnisi jakong along ke nangli tahai. Neli kedo ahut nangdongre nangpo ma? Nangli kedo ahut neliphan nangdongre nangpo ma? Lason ahamphang ma tumi kimpo ke. Lasi pini ke Karbi Anglong hamphang kedo-an aphan nelitum ahin pen kachiningri ke lahelo. Nahok adet along ta rat chari asong kaprek kaprek doji. Chedan nang. Neli kipu abangke pini BJP asong non, Congress asong non, ASDC asong non, jat asong non. Chedan nang, chedan lamthe pen neli puji ke. Lamthe pen chedan nang. Pini APHLC atum konatlo kechokche kelele lamthe pen nangpunon. Nangchesongnon. Nelitum arjuji, nang criticize non. Nelitum arjuji, nangchethakdunji. Seta nangkechok nangketheng halabang nelitum chechakche. Nangkether nangkehap halabang nelitum chechakche. Pini Karbi Anglong arat ke APHLC aphan neli ahin pen kipu angtung ke kachoro angdeng ta do nangji. Pi apotlo choro nangji pu abangke, Bithung arlo longkep mei nangphridun dak, office mei nangkaipichok, inghoi, chair nangpaheno pithai ta pini arni APHLC atum chechok chetheng un-e. Pini chechok nang chetheng nang pute nelitum ta lo, nelitum along ta monit do. Along pen along adim ke APHLC atum si dak ke monit ong munak ko adim do. Hadak ke ante la BJP doni don thom aphan ke dongret nangpo mante. Langplot nangpo, chodet nangpo mante nelitum ke ante. Halaso angdeng nelitum damde. Pini rat aphan kethan kangtung lahelo. Pini APHLC atum ke laso arpu si kedeng. Nelitum arpu kedeng abang lahelo. Hamphang along kachechok kachetheng avedet nangpo arpu si kedeng. Nelitum le chechok undut puson pini Karbi Anglong along me chodetji. Ha 1986 ningkan 1986 aningkan ason kachechok kachetheng hem rit me kachekai don rap korte muti kachedamde chevangve halaso angdeng nanglerokji. Pini APHLC atum ta dodun joije pusonte. Lasi Karbi Anglong arat ta munthi iktha, nelitum kachechokdundedet, kachethengdundedet abangke lahelo, hamphang mesen nangji. Kachechok, kachetheng, kachephlak avedet nangji pu ajoine si nelitum ta dodun thip. Lasi nelitum lapuson abangke chechakdet un-elo. Don atum, rap atum. Lason lok ke ingsamri ingsamdem pen ke dodunver un-elo. Lasi Karbi Anglong arat along kethe keding kethe kere aphan choningrilo. Lapuson rat aphan kether kehap kechok ketheng abangke gundagiri abangke ington nangji pura hamphang along kethe keding atum anta ningje hur asonte mesenji. Neli APHLC aphan support nangji pule neli pu kali hamphang asong aphan. Seta gundagiri pu abangke jok asong pen le klem seta hala abangke itum pinrem nangji. Kali pulotangte pini neli penap nangli penapdik komatong phoji ne hala itum si puthekthe. Lasi pini athepi dak sit-in demonstration kedo abangke lahelo theni alam. Ethe abangke CEM Tuliram Ronghang kejapon a BJP pen Team Karbi Anglong atum gundagiri mate gundaraj mate jakong thurham pen kether kehap kechok ketheng abang ington nangpo. Ethelo. Lapen theni abangke bang ahem arlo ludam chok pen so-arlo aphan aman arkan pet lapen asomar aphan ta kapaphere atomon kapajap abang ington nangpo, la theni ajoine si pensi dak pini itum sit-in demonstration abangke padoponlo.